Teuseubut dalam saboh kitab Tanbihul Ghafilin, geupeugah lé sidroe ureuëng fakeh, "Man hafiza sab'a kalimatin," soe mantong nyang tem peulihara tujoh boh kalimat, "fahuwa syarifu indallahi ta'ala wa malaikah," maka ureuëng teuseubut sangatlah mulia di sisi Allah dan di sisi para malaikat Allah. Nyang peurtama, ayyaqula inda ibtida'i kulla syai'in bismillah. Nyang peurtama, kalimat nyang peurtama, dikala sidroe-droe ureuëng ineuk peubuet saboh-saboh buet, teutap diawali deungon kalimah bismillahirrahmanirrahim. Wasaniyatu ayyaqula ba'da firaghi kulli syai'in alhamdulillah. Nyang keudua, dikala sidroe-droe ureuëng ka lheueh peubuet saboh-saboh buet, akhé daripada buet nyan jiucapkan kalimah alhamdulillah. As-salisatu, iza jara ala lisanihi ma la ya'nihi ayyaqula astaghfirullah. Apabila sidroe-droe ureuëng roh geupeugah saboh-saboh peurkataan nyang hana beumanfaat keupada dunia dan keupada akhirat, maka ureuëng teuseubut geuucapkan kalimah astaghfirullah. Warrabi'atu, iza arada fi'lan ghadan ayyaqula insyaallah. Apabila, nyoe nyang keupeuet, apabila sidroe-droe ureuëng geuneuk peubuet saboh-saboh buet singoh, lagée cuntoh jih untuk geupeunuhi undangan, Teungku, neujak bak lôn singoh poh nyoe, dalam arti, dalam acara miseue pesta atau dalam acara akikah. Maka saboh-saboh buet nyang tanyoe peubuet dan dalam nyang tanyoe peubuet singoh, alangkah indah jih tanyoe beutatem ucap kalimah insyaallah. Wal khamisatu, idza istaqbala ilaihi fi'lu makruhin ay yaqula la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nyang keulima, apabila geutanyoe ka tahadapkan jiwa geutanyoe deungon saboh buet nyang meukruh di sisi Allah, maka geutanyoe harôh takheun kalimah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wasadisatu, idza asabathu musibah ay yaqula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang keunam, apabila geutanyoe ka teutimpa satu musibah, baik nyan musibah, miseue cuntoh gadôh harta, ataupun musibah dalam bentuk kecelakaan, tanyoe beutakheun kalimah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasabi'atu, la yazalu yajri ala lisanihi fil laili wan nahar kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyang keutujoh, seunantiasa seulalu tanyoe basahi lidah geutanyoe tieb-tieb uroe dan tieb-tieb malam deungon kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Soe mantong nyang tem peulihara tujoh boh kalimat teuseubut, maka ureuëng teuseubut cukup mulia di sisi Allah dan di sisi para malaikat Allah.